Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale anga okondeka mwa Ambuye lero pa 19 September 2024. Tikupitirize kuwerenga mawu a Mulungu ochokera mu kalata yoyamba ya Paulo kwa Korinto. Kalata yomweyo ikutikumbutsabe za Ukaristia umene ukupanga mpingo wa Yesu, umene uli mtima wa chikhulupiriro chathu. Ukaristia pa phwando lotsiriza lija limene Yesu adachita, phwando limene anatisira ifeyo. Lero lino Paulo atatikumbutsa koposanso za nsembe imene yoyo. Ndiye tikuwerenga mawu a mkalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Korinto pa mutu 15 kuyambira ndime 1 mpaka na 11. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Joseph Maunda kuchokera ku Chizani Parish mu Diocese ya Mzuzu. Tikuwerenga uthenga wabwino, uthenga monga adalembera Luka pa mutu 7 ndime 36 mpaka 50. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Kuki kuchokera ku St. Louis Montfort Parish, Balaka mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba. Mawu a mkalata yoyamba ya Paulo woyera kwa Akorinto. Abale, ndifuna kukukumbutsani uthenga wabwino umene ndidakulalikirani. Mudaulandira ndipo mudakazikitsapo chikhulupiriro chanu molimba. Mulungu azakupulumutsani ndi uthenga wabwinowu, ngati musunga bwino mawu ake monga ndidakulalikirani. Popanda kutero, bwezi mutangokhulupirira pachabe. Pajatu mawu aakulu amene ndidakupatsani ndi omwewo amene inenso ndidalandira. Mawuwo ndi akuti Khristu adafera machimo athu, monga malembo anenera. Adayikidwa m'manda, mkusha wake adauka, monga malembo anenera. Motero adaonekera Kefa, kenaka atumwi 12 aja. Pambuyo pake adaonekera abale opitirira 500 pa nthawi imodzi. Ambiri mwa iwowo akalipo, ena adamwalira. Ndipo adaonekera Yakobe, kenaka atumwi onse. Potsiriza, pambuyo pa onse adandionekeranso ineyo, ngakhale ndili ngati mprochabe. Inetu ndine wamng'onong'onodi mwa atumwi onse. Sindine oyenera konse kuti ndizitchedwa mtumwi, pakuti ndinkazunza mpingo wa Mulungu. Koma chifukwa chakuti Mulungu adandikomera mtima, ndili monga ndililimu. Ndipo kukoma mtima kwakeko sikunali kopanda phindu, popeza kuti ndidagwira ntchito koposa atumwi ena onse. Komabe sindine ndidayigwira, koma mphamvu za Mulungu zimene zikundilimbikitsa. Motero kaya ndi ineyo kaya ndi iwowo, zimene timalalika ndi zomwezo, zimene mudakhulupirira ndi zomwezonso. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu.
mawu a Uthenga Wabwino monga adalembera Luka. Pa nthawi yomweyo wina wa gulu la Afarisi adayitana Yesu kuti akadye kwawo. Yesu adapita nakalowa mnyumba ya Mfarisiyo nkukakhala podyera. M'mudzimo mudali mayi wachiwerewere. Iyeyo atamva kuti Yesu akudya mnyumba ya Mfarisi uja, adabwera ndi nsupa ya galasi ya mafuta onunkhira. Adakagwada kumbuyo kwa mapazi ya Yesu akulira, nayamba kukhetsera misozi pa mapazi a Yesu, nkumapukuta ndi tsitsi la kumuti kwakwe. Adampyopyona mapazi akewo nawadzoza ndi mafuta aja. Koma Mfarisi amene adayitana Yesu uja ataona zimenezi, adayamba kuganiza kuti munthu uyo akadakhaladi mneneri, bwenzi atamudziwa mayi amene akumukhudzayo kuti ndi wachiwerewere. Apo Yesu adamuwuza kuti, Simoni, ndili ndi nkhani yoti ndikuwuze. Iye adati, Aphunzitsi, tanenani. Yesu adati, panali anthu awiri amene adakongola ndalama kwa munthu wokongoza ndalama. Wina adakongola ndalama 50, wina ndalama 5. Popeza kuti adalibe choti abwezere, adakhululukira ngongolezo onse awiri. Tsono iweyo ukuganiza kuti mwa awiriwa ndani adzakonde kukongozayo koposa? Simoni adati, ndiyesa koma amene adamkhululukira zambiri uja. Yesu adamuwuza kuti, wayankha bwino. Atatero Yesu adachewukira mayi uja nawuza Simoni kuti, ukumuona mayiyu? Ine ndalowa mnyumba mwako muno, iwe sunandipatse madzi otsukira mapazi anga, koma iyeyo wakhala akukhetsera misozi pa mapazi anga, nkumapukuta ndi tsitsi lake. Iwe sunandipyopyone, koma iyeyo chilowere changa muno wakhalira kupyopyona mapazi anga osalekeza. Iwe sunandidzoze kumutu kwanga ndi mafuta, koma iyeyo wadzoza mapazi anga ndi mafuta onunkhira. Mwakuti kunena zona, chikondi chachikulu chimene iyeyo waonetsa chikutsimikiza kuti Mulungu wamkhululukiradi machimo ake amene ali ochuluka. Koma munthu amene wakhululukidwa zochepa amangokonda pang'ono. Ndipo Yesu adawuza mayi uja kuti, machimo ako akhululukidwa. Apo amene ankadya naye adayamba kudzifunsa mu mtima mwawo kuti, kodi ndani uyu wokhululukira ndi machimo omwewo? Koma Yesu adawuza mayiyo kuti, chikhulupiriro chanu chakupulumutsani, pitani ndi mtendere. Ndi mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Abale okondeka, tikupitiriza ndi nkhani yomwe ija kuchokera mu kalata ya Paulo yera kwa Akorinto. Nkhani yofunika kumvetsetsa. Paja Paulo akutifotokozera za nsembe ya Eucharistia, za phwando lija pamene ifeyo tikumakumana mchalichi timachita phwando la Ambuye. Timachita phwando lomwe lija choka nsembe ya misa ndi nsembe yomwe ija imene Yesu adayipereka pakutifera pa mtanda. Ndiye lero Paulo afuna kutikumbutsa kuti inu Akhristu mukamalowa mchalichi kuti mupite kukapereka nsembe, si mukupita kukaonera, mukupita kukapereka. Inunso mukupereka nsembeyo, nsembe yotani? Nsembe yokhululukira machimo.
ndibwereze nsembe yokhululukira machimo. Ndi Paulo mukhalata tinamva kuti ndikufuna kukumbutsani uthenga wabwino umene ndidakulalikirani. Mwaulandira ndipo mudakhazikitsapo chikhulupiriro chanu molimba. Mulungu adzakupulumutsani ndi uthenga wabwino ngati, mumvetu apa, ngati musunga bwino mawu ake monga ndidakulalikirani. Mawu ake anali otani? Apa tidziwe zimene zikuchitika tsopano kuti kunsembe ya misa. This is the first profession of faith tikupeza mu uthenga wabwino. It is a living faith. The first profession of faith. Tamverani akuti, mawu ndi akuti Kristu adafera machimo athu. Profession of faith. Yesu adafa kufera jani machimo anga. Chinthu choyamba chofunika kuposa kumvetsa ineyo ndikamabwera ku nsembe ya misa ndikumbukiretu zimenezo. Yesu adafa kufera machimo anga monga malembo anenera. Kachiwiri, Yesu adayikidwa m'manda, sikuti anangoyerekeza kufa, adafadi mpaka na kuyikidwa m'manda. Ndikunenetsa apa chifukwa ena maganiza kuti sizoona. Mulungu Yesu sanamwalire, chifukwa chake sanauke, popeza sanamwalire ndiye sanauke. Ayi, uthenga ni umene, the first profession of faith kuchokera kwa Paulo oyera. Yesu adafa kufera machimo athu. Kachiwiri, adayikidwa m'manda. Kachitatu, mkucha wake adauka kwa akufa. Apanso ena akukana kuti Yesu auka kwa akufa. Yesu mkucha wake adauka kwa akufa monga malembo anenera. Adafera machimo athu monga malembo anenera. Mkucha wake adauka kwa akufa monga malembo adanenera. Ndiye kuti zonsezi zinanenedwa kale kale. Takawerengeni Yesaya zimene zikuchitika pamene tikupita kumisa. Akupitirizanso kunena kuti ngati mufuna kukhulupirira koposa mudziwe kuti pamene adauka sikuti anangoyenda basi nachokapo. Ayi, anaonekera. Naonekera kwa ndani? Naonekera kwa Petro, naonekera kwa Yakobe, naonekera kwa anthu 500 nthawi imodzi, naonekera anthu ambirimbiri. Paulo nkunenetsanso kuti nandionekera ine ndemwe. Ine ndemwe namuona atauka kwa akufa. Abale, nsembe ya misa. Nsembe ya misa mtima wa chikhulupiriro chathu cha chikatolika. Tikupita kukalandira thupi la Yesu, sitimangopita kukangoonera zimene wansembe paguwa apa akuchita. Wansembe si wansembe ndi Yesu, amene pomwepa akunenetsanso poyera kuti ili ndi thupi langa, awa ndi magazi anga. Yesu adafa. Pa tsiku limenelo pamene ndiye ndikupita kumisa kuja, abale mumvetsetsetu apa, pamene ndikupita kumisa kuja, pamene timamva zakuti Yesu adafa kufera machimo anga, mudziwe kuti pamene paja ngati muli ndi machimo, machimo anu akhululukidwa. Simunamve nkhani mu uthenga wabwino mtsikana uja wadama wachiwerewere, koma analapa. Kulapa nditu poyera, kumaonesa poyera kuti ine machimo amene ndawasiya sindizachitanso. Angati mwa ifeyo tikupita kusalandira Ukaristiya tisanalape. Tisanalape tili ndi machimo akulu, pamene tikuonjezera machimo. Tayiwala sakramenti la kulapa. Machimo palibepo eti. Sitikuchimwanso masiku ano. Ndiye tikupita kukalandira Yesu. Pamene patikuona poyera kuti tikupita kukalandira Yesu, koma sitikulupirira kuti tikulandira Yesu. Koma tidziwe lero kuti tikupita kukalandira amene adafa kufera machimo angawo. Ndiye ndikalape. Ndikalandira sakramenti la kulapa ndisanapite kukalandira Yesu. Inde abale okondeka, sindikunena kuti tiyenera kupita tsiku ndi tsiku, koma ndikunena kuti pamene mukuzindikira kuti muli ndi machimo amene kuleperetsa inuyo kulandira Yesu, mukalape. Yesu analowa mnyumba ya mkulu uja, anamuyitana kuti akadye kwawo.
ndiye mtsikana uja walowa wachiwerewere, anthu aja mangoweruza mtsikanayo kuti amene ndi wachiwerewere, ndi wachiwerewere. Iye akadadziwa sakadavomera kumulandira, koma Yesu akuona mtima, akuona mu mtima, akundiona ineyo ndikupita kukalandira Ukaristiya. Enafe timabwera kuzalandira Ukaristiya tili ndi machimo. Yesu akudziwa, chifukwa Yesu akuona mu mtima, akuona maganizo athu, akuona machimo athu. Ndiye ifeyo tikupita ngati kuti ndife anthu oyera popeza kuti sitikupita kukalandira sakramenti la kulapa. Timaona ngati ndife oyera. Enafe akupitiriza choncho kunena Paulo oyera mu kalata yake, akunena enafe tikupita kukalandira Ukaristiya koma ndife anthu akufa. Chifukwa chake pakati pano pali anthu odwala, ofoka, ena amalirapo kale, ena amalirapo kale, koma tilipo mpano. Mina tili ni maudindo, tili anthu timayimba paguwa, timi pakwayara, koma Yesu akunena mwamalirapo tuino, mwafoka, mwadwala chifukwa cha machimo. Ndiye lero pita mutsate chitsanzo cha mtsikana uja, sanachite manyazi kuti kapena andionekere, adziwe kuti ndine wadama. Ndiye ineyo ndikudziwa mumtima mwake kuti ndinenso wadama. Lero ndipite ndikaulule, ndikalape pacha Yesu ananenetsa, atangouka kumene kwa akufa, kwa amene muzakhululukira akhululukidwadi, kwa amene si muzakhululukira sadzakhululukidwadi. Sakramenti la kulapa ndi limenelo lofunika koposa kuti ifeyo tikhale anthu oyera mtima, tipite kwa Ambuye athu Yesu Khristu. Yesu adafera machimo athu, watikhululukira. Inde watikhululukira, watipulumutsa. Tikuti Ambuye Yesu zikomo. Lero tikunenetsanso poyera, udafa kufera machimo anga, udayikidwa m'manda kuti ineyo ndikamalowa m'manda ndichite ngati ndikulandira ubatizo kuti ndiuke. Ubatizo kuchotsa paja kutsuka machimo athu. Ubatizo ni ngati kulowa m'manda kuti tiuke ndi moyo watsopano. Udafa kufera machimo anga, mudalowa m'manda, mudauka kwa akufa. Ambuye Yesu lero ndikudziwa kuti ndikapita ku nsembe ya misa sindikupita kukaonera, koma ndikupita kuti ndikapulumuke, ndikupita kuti ndisinthike, ndikupita kuti chikhulupiriro changa chikale chatsopano. O Yesu, mandikondadi, munakhetsa magazi anu, munafera machimo anga, mudawasenza machimo anga pathupi panu pa mtanda. Inde pathupi panu machimo anga, matenda anga mudawasenza onse pathupi panu pa mtanda. Akutero Paulo mukalata kwa Akolose. Lero ndikudziwa kuti inuyo mutakundikhululukira kwathunthu, monga mene manakhululukira mtsikana uja wahule, mundikhululukire inenso. Sinasiyane naye, iye anapeza mtima kupita kukhalapa, inenso ndipeze mphamvu kupita pamaso pa wansembe ndikaulule, ndikhululukidwe. Magazi omwe aja Yesu adakhetsa chifukwa cha ife tonse, akukhetsanso lero chifukwa cha machimo amene ndinachita. Ndipite, Mulungu andikhululukira, ndisinthe, ndiyambe moyo watsopano. Amen. Mu dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.